eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Norende omwana na bakwende school maroseli maratago seli kera seli unaenda nalira bantigera omwana so omongina rena ke muntu kugania gusirwa gwakana ebili ya nyagitari yo mwana oye. And I want to say that it is truly unfair that an incriminating statement is being put in an apology so that I can tie myself down to something that has not been investigated. Tumoli kongorera buya inengwana yo senata omochoregero lyo ruba bosyo bwe senati ritukolia lero ine ningiomete igoro ya omuske sairi janda uyore omojumbe omutangan kigima otali omagusi ime yagusi.
Musubati urera bweka muna omurari gose esingo matha na boigo nigo mungnarona nigamenyete chinyomba chiogokombwa ingana emwirire konyora obokongu ubukonyara kabana no kwegendereria kurwari tukogochia aselinde biri nyagitari eyo nigere gwikira ebirengo byechiribu chimi isano na isato atabona bolire bonse bali bwato kwani okuya no moyo gwanja konyara kaba gwesoke na komokonya elinda nyara kaba gawakane biri nyagitari na boigo ero manyene kwegendereria na osomia no enye na abana baye roboti oru rwariganirwa no murikito Dipon Asanya ime ase kenyero kya Nyambunua Suneka egotoka ime ye wodi ya Bomorende bunge ya Bonchari nigo tokomerana no mungina Lona Kimto oyibono gusaba bokonyi wugwakane bili ya nyagitari maiga yo mwana bo Divina kurwara asege kigetambe Alita nkurukurano Kimto mubiri Nkaire Bomorende Bonyangu ono nje no mete Suneka bombwata abana batatu baisike babiri mu muroyo uyu mumurere ngusoma kirasi 8 ono nje sida ya nene ri mwana one arwara kuri mutinyi 11 ono guna arwarite mutinyi 11 akairu nyagitari akarwari bubweni lakini bona kibesa cyepiri ya nyagitari cyaburi timbwati nchera tali bole mumbwate ndaoni asobo ime ntwarigia kumanya obogima omusubati oyo amenyerete goikera enyomba amenyete yo gukondisia yo wakana siringeri bwe mono 500 ya mobereira kongwakana asegeka kimeti nyene bono nje go menyete enyomba ngwakana enyomba yengwakana meti nyene tinda akana asenge nchibono timbati gasingo kora na chitenkanyora accident ngabune koko noko woni shide yembwate nere kogera kanguno ni chibesa na bonko endandi gali ya senkoli none byombe binyimuki mwakanire lakini bono te kunyalekana ntakora gasi ende yose umunyaroko yubwe myaka ye gatwa aseleta Divina nigabeiro botamero bonene anene guchase amate yaye kurende korwa arwara nigobono ya mate yaye yabereke gwetira emechando emenge bomenyere to bugima bole igoyo wanja gonkonya gaki owantinya marigaro busibwane gaki monkonya muntinya mariga gaki mwanya getingese yabeta nono mukenyo mugima gaki nkonya umwana onarunya gitari kibesa ni kireri 800 kiansinyire egeko gere kiaringe kinyinge mone emilioni ya mona inye bono bagachanga bagakana kigatigara 800 gwikira boningo wana were discharge tiasoke pesa nchiyo kiaburire na asabira abasani nabo iri kiaburire ensemo naywe nare no yo mwabo ogosome skuru yoboroso asomo na bakonyanyora lakini akonyanyora obokomu timbwa tibesa lakini mungu na polikali inanyoleni na lakini unabona ye balance na vile 3500 ntara kana sitamu yi ne rasti tamu nimbwa hata 6000 ekintabwati lakini umwalimu na manyetu abankwenda nakwana nere ono rende omwanere na bakwende school marose yali bumaratago seli kera seli unaenda nalira bantigera umwana so ekerero ekenene asabarai nabo igabasamaria bari no moyo bugwancha nyamali gaki mwana nabinya gitari ndorere gaki amabira singinze timbwati gomenya to bande kibasa kitakeire ikintabwati nyagitari kitakeire timbwati njibye ko mono ni bondo walete ntakire liyo timbwati pesa ngo chikwegore ndorere gaki amabira unde bwensi ondo chenkolera igaki montinya amalika gaki aso wanja kwaino ogosemeria nkoringa litukelimo omwana Divina nabo musibore korwa St Matthias Mulumba Mission Hospital anyare gusanga ne amati yaje naende Kuripoteri gataseni kia ukia gatembe kurwa igase kenyero kia Nyambunua kigotoko mucho Suneka
meye bunge ya Bonchari elitirana inkoro kwa Dipon Asanya. Biamono kigima muliketo Dipon Asanya na roboti rwa senjira yabwekiranu togendete nigo eskuru ya Liragia Vocational Training College ime ye county ya Kisii litkulia lero nyakobage kura omuiga bogosimeka emete ase chinsemo chinsemo ase muna gosabuna njira yamo yokurenda ebinto bitotanaine kolengana no mwaruke monne bwe skuru eyo Dr. Paul Makori niganyarakabaga koerera habuna egetambo kerekyo nigokere ekemo yokurenda ebinto bitotanaine gose environment nabo nekebona emete yasime kwa nigeraji gotumeka ase amasomo akerarituko unagutumanya omulikito Daniel Ontiri Ubune nchiremo yokugendera kurende ebinto bitonchokanine nakwene kibuna byagendere gukina litukulia lero eskuru yokwena na meilio ya Liragia Vocational Training College yogotoka kegoya ase bunge ya Kitutu Church North miye county ya Kisii bakubwaterana na babwatani bande igati yabo balia bamangana yechinsana kera mone byombe binde binge nigo barali tukolinene lyogosimekemete umega boyikerenwa na bubwatani bobolindi naborkiwa ase skuru ya ase basimeka emyobo nemetandege twacha gosimekemete ase ngenjoye amangana climate change toteyo mogusi asimeke emete elie bwenerete elie koreta amatunda maya sabanto chinga kecho esegeto nigo yaruga igoro yokurusia emetange ne chinsoko cha mache nabuna emetene bwate engenchenene hase mwanya banto emetento bwate chitaipu lazima mochi gosimeka moringa mochi gosimeka motandege simeke birangu ati simeka mapera simeka cha avocado kareto agatware cha avocado kero mochi bwata avocado rero iga turi konyora avocado igoko gendo mochi gwasa 50 bobu kwa manya kwa avocado twagachire twari birangu ati twari mapera bosa rero no endo mochi bo monto turi pera bosa igonko baimiza tafadhali toboke simeke mete ebere etato bwata abana batano bwata abana stakero mondasime koyo moyo at least nabotokonyora by 2030 tuikire presidential directive twatebanire tukuruga twende tuchake kosimeke meteyu egere by the end of the year anyore tuikiri 30 because sense ito ya Kenya irigere ko increase the tree cover and forest cover munenjira yemo yoko advanced climate action. Dr. Paul Makori omorokyo manene ase skuru iga nigo atebona emete iga nechikokonya eskuru iga kororekana buya gosibyembe ogotarera liroba oigo gotumeka hasa masomo yaborokigwa batokonyire twasimikire emete 5000 ase a compound yeito emete bono buna intwe eskuru ndobata banafunzi ba agriculture na beko bakonya soko soma kiagere meteyere aina mbalimbali ebina bibago soma na mbaibere emeteye twanyesimekire na beko bekiriri abana baraiga na banke bale abande 2000 around 2300 students igo kere yakinire mete abeire miya na bokonyora asense ye mete yekiriri yagekobekia nona abana bagosomera buya igo nabo ngo segeta bwensi balimo kareka no ndebwensi ontegererete bunambuya tusimekemete erinde etokonye onsia na somokia boigo boikirene ekirenga gie serikali insi oburai bwaye Dr. William Samoei Ruto nkurubodregeta seni kiagetembe kurega se county ya Kisii litrane nguruko Daniel Ontiri na mwanju murigerere chingaki abegeni begeisira bagendete gochengera amatuko a Ramadhan nigo omoteneri bwe mosikri goso mosikiti bwe county ya Nyamira Hassan Omar asokire na koboria county ya Nyamira kubarotheria libaga ase goso kubarotheria ase barachukanyanyira etugo chingaki barachukobanyara kwa gochengera litukelirania Ramadhan nabo igo nigaboririe county ya Nyamira gikora no mugavana Amos Kimunyaribo koenekia buna yabamanyire mnabaislamu mbale ase county eyo ya Nyamira na kubwateranigwa ase ebikosese bitambogero ao biri bigendete ime county ya Nyamira mnagotumanyia mulikito Fatigad Gisemba Ritko ria rero ne ritko ria 13 ase omutieni o Ramadan engaki abegeni bege Islamu bakwengata na gusaba siku hii ambayo kwamba tumo ndani yake ni siku ya 18 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo, tumche Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, tumuogope Mwenyezi Mungu haki ya kumuogopa, na pia vile vile tupate kujizuia na yale ambayo kwamba ni ya kuharibu funga yetu. Isije ikawa wewe umejinyima chakula yako, umejinyima kinywaji chako bure tu. Kama ungelijua wewe ni wa kufanya maovu, basi ungeendelea na kula kwako. Lakini ukiwa unamwogopa Mwenyezi Mungu, basi jizuie na hayo yote ambayo kwamba umetukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bakurawa n'umuteneneri obo imeye kaunti ya Nyamira Azan Omar nigo esokire na gukwanira kiria gegokorekana anena asenga keye. Hii funga sio tu ya Waislamu peke yao. Hii funga ni ya kila mwanadamu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tunafunga hii Ramadhan na inakuwa ni njia moja ya kujizuia na yale ambayo kama ni maovu au mabaya. Na pia vile vile na motivate mtu kumtambua Mola wake na kujua vile vile masikini na tajiri katika hali gani wakati kama huu. Sababu njaa si ya tajiri wala ya maskini. Kurengana na Waislamu abaiga ebairire kinga kecho asokoboria serikali ye kaunti ya Nyamira kubakonya banyore ase agaya bakwenyenyera enyama eyo bakonyenya ekero baguchingira rituko ryabo rinene rimanyikaine buna Ramadhani. Hiyo ndio shida ambayo kwamba tunayo. Watu wangu huwa wanaondoka hapa wanakwenda Kisii kutafuta nyama. Hizo pesa wanaenda kununua na nyama Kisii. Mbona wasinunue na nyama hapa Nyamira? Mtupatie nafasi kama Waislamu wa Nyamira, tuwe ni wenye kuchinja. Sio lazima utulipe, lakini utupatie nafasi ya kutambulika kwa haki yetu ambaye ni ya kukula chakula. Aigaboigo ibasabire serikali ye kaunti eyo kubairaniria amachibu kubatikana neri uko ryabo guchazo mugabana anene ekero bagenderete no kwingata ukoiga. Barua yangu nilikupatia sijapata majibu yake. Ninaomba majibu ya barua hilo. Ni barua ambayo ilitoka kutoka SUPKEM Nairobi, ili nikuletee uwasikize ili upatie majibu ya barua hiyo. Chinkaki echecho ebatebire nerebya serikali ya Nyamira boigo kubainyura wetrase okubaroro kwa mazingira amaya yo gwikirania ubonjoreria nonye nase oburai ime ye kaunti eyeiga. Tambua sisi kama Waislamu ndani ya kipindi kile ambacho kwamba ni minority kama unavyojua, sisi pia tuna haki ndani ya serikali yako. Sana sana governor, wewe tangu uingie tukuweke katika kiti, hata hujawahi kututambua kama Waislamu ndugu zako, watoto wako. Sisi wewe ndio unatulinda, wewe ndio unatuchunga, na tunakuomba siku moja tokezea, njoo hapa msikitini. Hinko reporter Gatembe kurwase umusikiti oyoiga ogotoka imeye ward ya township ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira. Jeffat God Yisemba. Na mwancho morigereri abarundi kurwaso mochi okeroka na boyo chinzemo chietana ine igori tukulia lero banyako bagakora egeikaro ase chinsemo chenyantrago asubanya koba abakorwa obosemia na kosemania muna bagendere kopa maiso kuba mono chingaki embre nyinge gendete kutwa chinsemo unenjire yemo iyo kwerenda gwebwatikana amo nimebasakano na makongo mulikito Gabriel Nyakundi nigatwaleganire oroboti rokobwatia. Itukorerero nigo abarundi achipigipigi kurwase muchiokero kamo nichisemo chitanaine nigo ritukorerero batwarege karwase nsemo ya Nyantrago yigutuka asebunge nyarebere masabe kaunti ya Kisii asebagania abarundi akoba maiso chinga kichimbure gendrete gutwa ngo sensitize abantu baito bechipigipigi bagandi chipigipigi buya batumeke amachika para embura netwete chipara chito nchiringiya togosaba nga abarayi baito batoroseri litanga ni chipara ikiara chipara chiatobunire megongo chipara chiabere chimbe nchirigweteka mugavana ito n'aba MCA na muchumbe bakole emirimo yasenge njo wakikisha nga chipara chireme yanyari bali masaba ikiara no togotara mono chiarosiri gubuya aseboigo barwesege togo cha sabasubati amona bali abatali abarundia gosoa asebyombe eliokonyora obokonyi abatwenyora tangana tobwena togosoa sembe kinali twasira abana baitu gochiana twasira na kuchiga okenda bangina baitu
abange babo tibaswendi ase ebyombe byase ng'encho bamaete nebyabamura ba boda boka lakini nche ngobatebira ngeri ekiabasae boka bakabange nambancheire aroro bakabantu bonsi mbancheire gosoa ase ekiombeke boda abantu bamurambarari siko batarakora registration ye welfare gose batari stage enda yonsi intu tokobasorora bairane barige stage bagosoa barige ne welfare bagosoa chue ekero omonto kwanyorera obokong'u omusigo yoko bomorito lakini ekero osangiru n'abamino mogokonyana omusigo yokorora so ntu nabarai ekina torabaebereri ng'a twabasaba n'omoyo oyo mondi ye stage nande soa chi welfare chinkasu nokonyara egere narie ekero omusigo gocha nariora okonyora ng'a nakio gokonyeka mapema bia asibagania abaraya nene mono kurwase chinsemo chiagusi gutanchira abana amo nabaria bateri getigo soa ase obosombi bana bake bali piro 18 bandi chipigipigi nane ntokanti sirichiko nani muntu onde bwensi batana stage ende yonse tatakeri kwa pigipigi akonyora kwa watu polisi basasi kere igabona abana bakemba takeri kwa pigipigi banda bana batakeri kwa yandi pigipigi babwaterichi kwa baterichi kuri stage onde bana kwa yanda mbale bago chibagani chipigipigi batara ike miakeri kagerete ng'a witini ga igantunto gikireti gendekyo moraita yogo register mwana utari 18 years tuliko register piro 18 years onye no ibwe sukuru etoko mubugata twamwira nonye police ongere omuiburi oyo chako murigi kurworo igo ntunto gikireti mangana abana ntutaite bache kwa ndipigipigi barabaise ko yeli abantu babuna amago Kingo reporter geteseni wanchite kenda gikomike getembe kurwase bungenyari bari masabe county ya Kisii ninche Nyakundi Gabriela na omonjo murigera rituko ria rero niga omo senator omo chore kurwase county ya Kisii ananimon kurwase kiama kia UDA mosike girolia ruoba aikira na bosio bwe senate ase aganiri kusaba amabira kubwatakana amo nechingwana anyatokabaga kubwatoka engaki gosichinga kichinga chietire yairite senate yeyo komutugutirale kurwase bikaro bya senate ya abono nigo igikaro ekyo kianyatokabagi koteke igikaro ekyo kianyatokabagi kwariganirwa kubwatekana amo no nekarengeri kiegyo gosaba mabira kurende kurengana amo nere nigo liukeria ligetu gosoroboti urwa ligetu atak abwanete gosoma gosibwe senate walenge gosidirenge tuko chikomunderia obone bwae esatu guterale libagerio lyo gosoma gosaba mabira ime senate na gosoka kurwa senate goikachinga kichinde na iyo mwanju murigereri kubwatekana amo neliukeirio nigo omo speaker bwe senate omusike Jefferson Kingi anyarako bagotebabuna nchirende ng'aute iyo nigo abwate amabagabire anyare koba gagosoma liukeirio gosaba mabira gose asoke kurwa ebunge yo gose kurwa asamagacho ya senate egento omusike girorio ruoba anyarako bagakora gwetira sogosoka kurime ya senate. Mr. Speaker, that the prescribed apology in the wording that it has been put, Mr. Speaker, I've been advised that it is self-incriminating and it undermines my right to a fair process with the current court proceeding that is there. Mr. Speaker, I have no problem apologizing to the House. I've apologized to the House. I continue to say that I apologize for my conduct. I continue to seek to my colleagues that I am sorry on the ways that I offended them. I have no issues apologizing. Even now I am apologizing, Mr. Speaker. And I brought this to your attention prior to this sitting, that there is a sentence there that actually is self-incrimination and that can be used against me in an ongoing court process. And because of this, Mr. Speaker, I had kindly requested to give the apology as I have read it, and even to further tell my colleagues and to this House that I continue to be sorry for the conduct that they perceived to be unbecoming. Mr. Speaker, I don't know how else to appeal, because as I stand here, Mr. Speaker, I have sat out my suspension without pay. I have suffered the consequences of reporting issues, Mr. Speaker, and I continue to suffer those consequences, and I'm okay with that. However, Mr. Speaker, I really don't understand in whose interest it is for a prescribed apology with a self-incriminating sentence that actually puts me in an issue. So, Mr. Speaker, I appeal to my colleagues and to this House. I am sorry. I don't know how else to say I am sorry. You know our standing orders. I have told you that there's only two ways. There are only two ways. You either read as prescribed, walk in and take your seat,
or you don't read as prescribed and you walk out until such a time that you'll be ready to read the oath as prescribed. Which way do you want to go? Mr. Speaker, having had your advice and noting that by reading this apology, I will be incriminating myself, noting that this is attached to my work, I find that very unfair. I want to say that this being the last statement that I make, I continue to stand by my statements, and I want to say that it is truly unfair. I can stay without the salary, I can stay without the position, Mr. Speaker, and I still continue to say it is unfair that someone who has reported a matter is being taken through this. Thank you, Mr. Speaker. Next order. Order number 3, messages. Na umwanjwa omurigereri omujumbe bwebunge ya Nyaribari Chache omusike Sairi Chanda nere omujumbe omutangani kigima utari mugusi onyaraka bagagochorwa akorwa ase orogongo rwa gusi buna omujumbe murigito Daniel Ontiri nigaira chinga kichia bene gutwarigereria oroboti urwenge igoro iyo mujumbo yo bwebunge ya Nyaribari Chache uyo nyaraka bagagochorwa ase omwaka w'ekirubere na 2022. Bunge ya Nyaribari Chache nemo yechibunge korwase kaunti ya Kisii iyo yarairwe nabarai au igatiabo umusike Nyegusira Simon Nyachae Robert Onsare Munda umusike Bichage noyoruro bwangwega umusike Richard Nyagakatongi eikiga soroboti rwabene nomugano bumubunge webunge ya Nyaribari Chache hasi kaunti ya Kisii Musikeza irijanda uyulitalia ye liasoete hasi bitabu nurabe gakunyurwa unumubungo mutangani umuislamu kurwa sorogongo rogusi wachorwa kuirekirekyo ni chikura chirwe 35. Alafu tena sema janda 5 haki ya Mungu mkining'oa kwa kiti watu watasumbuka hapa ama namna gani? Lakini msiwe na wasiwasi, tutafanya kazi, tubadilishe. Mimi nimesema mambo ya umaskini lazima tutoe hapa Nyaribari. Ase tunde ntangani kigima boigo kuruense ya Kenya nyorobosi bole mwaka weli wemo chimikyanda na 53 abamenye kurwase bonge ya Nyaribari Chache nigo bagete chikura chebubunge batali kulegeria obukabira ekieni gose dini egento kirire oborai bono gonchuriria nakoba omochaka n'umuya. Sasa mimi leo kama mjumbe wenu nimekuja kuomba ruhusa, munikubalie ile police station ilijengwa kule juu, nitaweka pesa tumalize hiyo police station isaidie watu wetu, sawa sawa, kwa mambo ya usalama. Lakini pia ninataka kuomba kwa heshima kubwa sana, ikiwa mumenipa nafasi kama kiongozi wenu, lazima munipe nafasi. I have to make some decisions kwa niaba ya wananchi wadosi wangu wenye wameniandika kazi. Zair Janda no mwiburwa kurase bonge ya Nyaribari Chache kaunti ya Kisii uyuburitwe asinka yaringe yo kunyora wense agakina na gusomera obokongu ase skuru yoboroso ya Kisii na magiga yaye Kadino Tunga asa etetebuya na wesonania na siasa asaro setia basani gatiabo oyorigetie keroko kyobunge ase kitutu Chache North Musike Don Bosco Gichanoga Musike Mike Mbuvi Sonko Oscar Sudi Nonyor Murai Wensobono Musike Dr. William Samoei Ruto aba mwete segeto na komo moyo nakugania kura Abanyaribari omwaka w'ekirubere na 13 chinga kiritangania aboliteke rugekyo kyobonge akaba namba 3 omwaka w'ekirubere na 12 agatugutwense n'umusike Richard Nyagakatongi akaba muremerera wiko mwaka w'ekirubere na 22 chinga kyomugaso mubarerete na kaira libagali tangani aso bonge na nere urabi sibono. Hapa ni Amariba? Hapana. Hao wote ni watu ya Janda. Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane. Manyana boyense magete yabarai kurwase bonge yo ni obarolekana komo mocha
ase bikaro ibimanyikanite buna obo mugusi ase kagere buna bado tibareisaneka buno musike Zairi Janda nera rabisi buno mubunge anigo arachi gotigara abisi wiko mwaka wechire bubere na 2022 chingake wacholi nainde burachi kokoleka aso kwerwanira kwae na gwekinia gesiasa Janda nigo nonyene bo achire mamincha no gosemelia kwa banga abisi asigo ikalero nonyemaga yogwetera makongu au agendire gokolia buya kimagendero na bwanchire nense menene yabumenyi korwa nyeribari ya chache wikano nyena boro kigwa kimagendero boigo moske Janda nigaro meteliansa elio tabise gosokia aba mubege tabisi asomokyo boko igika chistima kongura chipara okinya mabaga yechigasia sabasae nonyengo ikachinse chisiko okinya birengo bya masomo egati ya Janda mange boigo asogo changia emeswada sebonge. Honorable Speaker, what regulatory frameworks have allowed shisha and vape smoking in this country? What steps is the Ministry of Health taking in collaboration with the Ministry of Interior and National Administration to ensure that the shisha and vape is not readily available to our young people? Umugano ega ni gorengete kurwese geto wochase umurigiria wegeta seni kyagetembe bunano etere chando bado nabo ikirania endoto ya sobogima onye togukomoyo buno moske Zairi Janda wiki gochali tuko nechinsa bune charero kereno ndinda cyo kwaligana li roboti rundi rwabene nkurubotirigeta seni kyagetembe kuriga se county ya Kisii litrane nguruko Daniel Untiri Mwanjo mulige gwikira bwe tokwenda asensemo ya kabere ya studio tunyara kuba tokonyora obo semi wagetembe kurwaso mugaka ocho inyambasura tokwirana ngoire ase ensemelia ye chigosori gotoskochia Bagaka ninjo ninjo getembe ninjo dorome mangana man bagina ninjo tio na kerenge nago kongita tonda ne kero dotano chimpege chiokaru mbara kirasa kitata ona gesio aje kule ne gesio kongelio bwatera abu kabisa ona gesio na kerenge nago kongia kabe chinguru tiono kabe ke tesi ya busa yo kene ngelio okora ayona bweta bereti mungino uria yayi mungiro uria kene no mbona nyokote berete nyokole ndete na roko ebintu tiga mangana nga bunayo liginaye bia ona gesio egesigeri kwa iru nya hakoete na kebeke buya kebwate kerende buya kitere buya eliegere ona gesio na kerenge nago kongi oronya mugondo onya nobo engorio bukwari gose no koingora ukongora kiabande ka koingore erundarundi yabande ye engora buya tikako mo engorio re umututuka numwetuka ngobugeka kai ona gesio kukwabene gesio ekyo kongi chintenge kabisa na dio ra konyake naye Bagaka ninjo getembe ninjo dorome mangana man bagina ninjo Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate Dumarang ayuare aye chi gauge emerunge tato asama
amabati aliaje chigeche 2023 mbabwate tile provels alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco grey brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyara kabo gukwerera amabwate yo akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanjo muligiriya se kionga chigo soli nigo timu yengoyo ya Kenya Harambee Stars yanyara kabage gochaka esabali litukulia gochia ense ya Ivory Coast asero beire gochia kogosolia ase biminano via FIFA World Cup 2026 qualifiers ase gochia korobeli kogosolia lituko lia Ramisi ne timu ya Gambia imeyense ya Ivory Coast na boigo gochia kogosolia ne timu ya Gabon imeyense ya Kenya litukulia Jumapili kariera ne kulwa chinseme chio cha Ivory Coast. Kenya nigaganda kwealigania kweligereria gosinenya akabanyora libaga na elindenya akabaga kogosolia chief final cha World Cup 2026. Mwanjo muri gwikirabwa no tugukorera ekionga chinsa ibere ema koroba ya lero chini nyangiri kurwensemo imanyiri galingu wiso makoli na boigo kurwensemo ya transmission nigakorwa Kevin Ongeri maiga kamera nigakorwa Lucas Mugaka tomera nande chinsa inye ase ekionga chinsa nyeri tukoliga ya lero ya Jumaine keroga ndete ko wakara emerobali au Miyaga Tembe TV ekionga kya mamusi. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints
nigo emanyira sokoro isia ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriria gatigati wekariguri ria bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuyigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru na bwaka. Amone kisimiti.